DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kan Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta ngunyan na pagkahapon, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, tulos na pinahiro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang DPWH asin ang Department of Agriculture tanganing mailarga ang rehabilitasyon sa mga binahang lugar sa Mindanao asin Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa oras na mawara na ang makusog na pag-uran asin mahiwasan na pagbaha. Sinabi kang presidente na pig-aarab na kan mga ahensyas nin gobyerno ang mga naraot na infrastruktura asin mga pananom sa mga nangyaring mahiwasan na pagbaha asin landslides na ikinagadan kan nagkapirang katawo. Sinugo naman kang presidente ang DSWD, nagibuho na duro-diretso ang paghatod nin ayuda asin pag-alalay sa mga familyang naafektaran kan flash floods asin landslides sagkod sa nakabuelta na o kaya sagkod na makabuelta sa normal na sitwasyon an sa indang pagbuhay-buhay. Pinaduman man kang presidente si Special Assistant to the President Secretary Antonio Lagdameo kaibanan si DSWD Secretary Rex Gatchalian sa Matanog, Maguindanao del Norte tanganing magtaunin tabang sa mga familyang graveng naafektaran nin habagat na nagpuon pa ka nakaaging Martes. Dakol na mga harong ang naraot asin nadanyaran, pati naman ang mga pananom asin may mga nagadan asin sagkod ngunyan nawawara dahilan sa landslides. Pinuna na kan Malacanang ang countdown sa rong semana bago ang ikatulong State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigun sa Presidential Communications Office, ang kahulugan kang SONA o ang taon na okasyon iyo ang formal na i-report kan presidente ang mga proyektos, direktibas asin prioridades kan administrasyon. Kasabay man kaini, okay, kasabay man ini kan pagbukas kan regular na sesyon kan Kongreso. Katakod kaini hinagad kan Malacanang sa mga Pilipino na sabay-sabay na dangugon ang ikatulong SONA ni Presidente Marcos. Digdi ibibiklad kang presidente ang mga trayumfo kanakalis na mga taon o kay kanakalis na taon para sa padago sa pag-uswag kan pigbubusol na bagong Pilipinas. Sa iba pang bareta, patunay ang hatol na guilty sa kasong child abuse kontra kinadating Bayan Muna Representative Satur Ocampo asin presenting ACT Party List o kay ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na pantay asin dain pigikilingan ang lay. Ini ang binutasan na pahayag ni National Security Advisor Secretary Eduardo Anyo matapos na ibaba kan Regional Trial Court Branch 2 kan Tagum City ang desisyon na apat sa anom na taon na pagkakapreso kinda Ocampo asin Castro dahil sa nasabing kaso.
Sigun kay anyo, malinaw na pinahimutikan kan desisyon kan korte an aligasyon kan mga akusados na rescue mission an sa indang ginibo sa illegal na pagkua asin pagbiyahe sa mga minor de edad sa Talaingod, Davao del Norte kan taon 2018. Sinabi pa ni Anyo na ang desisyon dakulang dakdang para mapangatamanan ang mga katutubo asin minor de edad kontra sa divisive na ideolohiya. Binati man ni Anyo ang Departamento kan Hustisya, Opisina kan Solicitor General asin National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC, ang pulisya, Puwersas Armadas sa pagtutok sa kaso tanganing masiguro na makamtan ang hustisya kan mga biktima. Nagpatanid ang Fibolgs sa posibleng pagtuga kan bulkan kan laon, kasunod naman kan naobserbaran na pagdakul kan ground deformation o pagdaubag sa nakalis na mga bulan. Sigun sa Fibolgs, ang pag-ubag kan bulkan naobserbaran poon kan 2022 alagad mas dakul ini poon Hunyo 18 na indikasyon na may mga aktibidades sa laog kan bulkan. Imbes na mabawasan, nahilingan ang bulkanin paghiwas kan paghubag. Afera sa paghubag kan bulkan, sinabi kan Fibolgs na nagakaigwamanin mas halangkaw asin dakol na volcanic earthquake activity asin nag-itaas man ang volcanic sulfur dioxide o SO2 emissions. Sangunya nakaitaas na ang alerto level numero 2 sa kanlaon na nangangahulugan na may patakot ininin pagsabog. Ginarantiyahan ni Senate President Attorney Francis Cheese Escudero ang seguridad kan suspendidong Bamban Mayor Alice Guo asin iba pa sa oras na magsairarom na sinda sa kustodiya kan Senado. Sigun kay Escudero, pighanda na nindaan detention facility para kay Guo asin iba pang individual sa oras na sinda magsuko o kaya maarestar kan mga miyembros kan Office of the Senate Sergeant at Arms o OSAA. Sigun kay Escudero na na-identify na ninda OSAA Chief retiradong Teniente General Roberto Ancan ang pagdidetiniran bako sana para kay Guo kundi sa iba pang inisyuan ning mandamiento de arresto kan Senado. Enot na nagpaluwas ding arrest order ang Senado kontra kay Guo asin 7 iba pa dahil sa pagsayo manindang mag-atindir sa imbitasyon may kinaraman sa sinakyadang Pogo duman sa Bamban, Tarlac. 2 beses na dai nag-atindir sa pagdangog si Guo dahil sa sayang pigasabing mental asin physical health condition. Sulamente nga accountant ni Guo na si Nancy Gamo pasana ang nadakop kan OSAA. Mientras tanto, ipipa-review na Senate President Cheese Escudero ang rules asin guidelines sa paggamit ng cellphone sa laog kan detention facility kan Senado. Katakod ini kan pagbisita ni Escudero kay Nancy Gamo, ang accountant ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na nasa kustodiya na kan Senado. Kung saan nagapot sa iya kung pwedeng gumamit ng cellphone tanganing may mapaglibangan asin dai maboard sa laog kan detention room. Sigun kay Escudero, dai siya ning nahihiling na dahilan tanganing ipagbawal ang paggamit ng cellphone sa mga resource persons na nakadetener sa Senado. Paliwanag pa kan Senate President bako man mga drug lords ang mga nadidetain sa Senado para ipagpadagos sa laog kan detensyon ang sa indang mga illegal na aktibidades mantang daiman magagamit ang cellphone para dumulag sa detention facility. Sinakyada ka National Bureau of Investigation Region 4B ang sarong pigtutubodan na illegal Pogo Hub sa Puerto Galera sa Oriental, Mindoro. Sa direktiba ni NBI Director Jaime Santiago, pigpapaberipikar ang pigtutubodan na Pogo Hub asin sa kusugkan mandamiento de requisa na laog ang sarong compound na kinamumugtakan kan may 40 Chinese, Vietnamese asin Taiwanese nationals.
Sa entrevista kay NBI Mimaropa Regional Director Helasio Bongat, naabutan ninda duman ang mga sari-saring laptops, gaming o kaya gambling materials as in SIM cards. Sinabi ni Bongat na wala nin permiso sa PAGCOR ang pinagtutubudan na illegal na pogo as in pigahalat na sanakan NBI na magluwas ang cyber warrant kan korte para maugid ang mga illegal na gamit. Nasa kamot na kan NBI ang Chinese national na tagsadir kan illegal na negosyo asin sinangatan ngunya ning illegal gambling na kaso. Mantang padagos ang investigasyon sa apat na edipisyo sa laog kan tourist spot sa isla kan Mindoro. Sa katakod man na bareta, makondukta nin moto proprio joint investigation ng House Committees on Public Order and Safety as in on games and amusement saga may kinaaraman sa mga krimen na kinakaimbeltuhan kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sigun kay Public Order and Safety Panel Chairperson as in Laguna Representative Dan Fernandez, ang investigasyon may kinaraman sa direktibas ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Sinabi ni Fernandez na ipapaapod sa investigasyon ng mga opisyalis kan PAGCOR, Presidential Anti-Organized Crime Commission, NBI, League of Cities of the Philippines as in League of Municipalities of the Philippines. Sinabi ni Fernandez na daay masentro sa kaso sa Bamban Tarlac, Mayor Alice Go ang gigibuhon na investigasyon. Nahadit ang Bureau of Immigration dahil sa pagkakaigwa ng dokumento kan nagkapirang foreign nationals na nagpapanggap bilang Pinoy. Sinabi ni Senior Immigration Officer as in Deputy Spokesperson Melvin Mabulak na tagsadiri kan valid passport ID, driver's license as in iba pang dokumentos ang mga dayuhan na nagsasagin-sagin na Pinoy. Sinabi ni Mabulak na Hulyo 10 kan mangyari ang insidente kung saan nagkapirang dayuhan na pasiring sa ibang nasyon ang may makadudang nationality o pagkatawo dahil sa indang pagtaram. Dahilan digdi nagkondukta sila ng investigasyon as in nagduda ang immigration na Chinese ang mga ini. Dagdag pa ni Mabulak, nakadaklan sa may mga makadudang nationality iyo ang late registrants na nagiging kausa kan problema kan imigrasyon. Mabueltan detalyes kan mga barata pakaliis kan nagkapirang pagirumdum. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka diyan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Biko! Buelta kita sa detalyes kan mga bareta, makakalaom
ang mga pampublikong paratukdo na marireceive ninda ang sa indang pigalat na performance-based bonus para sa taon 2022 as in 2023 maski may direktiba na i-review ang proseso bago itao ang PBB. Ini ang siniguro ni DBM Secretary Amina Pangandaman apisar kan inisyong Orden Ehekutibo numero 61 kan Malacañang na nagusugo na i-review ang Result-Based Performance Management System as in ang Performance-Based Initiative System. Sinabi kan sekretarya na makusog na nagatabangan ang DBM as in ang DepEd tanganing marisulbiran ang isyo sa implementasyon kan PBB as in masigurong gabos na kinakaipuan na rekisitos areglado para sa distribusyon kan bonus. Kaibanan sa naging problema kaya dai maitaw ang PBB kan mga pampublikong paratukdo sa laog nin 2 taon dahil sa mga sala na impormasyon, duplikadong records kan isinumitir na Form 1.0 as in inclusion kan DepEd personnel na wara sa personnel services itemization and plantilla of personnels. Ibinalik ang Form 1.0 poon sa 8 DepEd regional offices kay bana na ang National Capital Region, Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Calabar Zone, Mimaropa, Bicol as in Western Visayas para sa revision as in validation. Sa irarom kan Orden Ehekutibo numero 61, ang DBM ang maibalwar sa RBPMS as in PIBS tanganing mabawasan ang halabang proseso as in mas efektibo ang pagpapautob kan sistema. Ipapakontempt sa Korte Suprema si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Ini kasunod kan pahayag na mapipiritan sindang bumalik sa manumanong butahan kung ibasura kan Korte Suprema ang kontrata sa Miro para sa 2025 midterm elections. Sa tulong pahinang motion, sinabi ni dating Congressman Edgar Eriza na pinagagalang dapat ang anuman na magiging desisyon kang Korte. Paliwanag naman ni Garcia, kaipuhan niya magtaram tanganing maaraman kan tawan update sa paparaning eleksyon hali mismo sa COMELEC. Sa ibong kan padagos sa pag-uran sa ibang parte kan Pilipinas, magpapadagos ang National Food Authority sa pagbakal din paroy hale sa mga paraoma. Sinabi ni NFA Administrator Larry Lacson na mantinido ang halangkaw na presyong pinagagamit dati kan NFA 23 sagkod 30 pesos kada kilogramo para sa dry as in 17 sagkod 23 pesos kada kilogramo para sa ibang klase. Sigun sa opisyal, magpapadagos ang paglangkaw sa stock kan paroy sa mga bodega kayni bilang paghada sa panahon kan kalamidad asin kung saan halangkaw ang pangaipuhan sa mga stocks kan NFA rice dahil pinagagamit ang mga ini sa relief operations. Mapautob ning realignment ang Department of Agriculture sa saindang pondo ngunya na taon. Sa pre-SONA briefing, sinabi ni DA Secretary Francisco Chiu Laurel Jr. na ini para maitao sa iba pang aspeto ang pondo kan ahensya. Sa 2024 budget allocation kang departamento, nakaalokar ang fundo sa National Rice Program na minaabot sa halos 40 bilyones de pesos o kaya 31 bilyones de pesos. Sinundan naman ini kan National Fisheries Program na igwanin halos sa 6 bilyon de pesos asin 5 bilyon de pesos naman para sa National Corn Program. Sigun kay Laurel, sa gigibuhon na realignment, dadarahonin daan pundo sa mga pwedeng pagbugtakan ng investment aron kan cold storage asin solar irrigations. Ultimong detalyes kan Bareta sa lado nasyonal. Inatake nin sarong ransomware ang mga online system kan Department of Migrant Workers o DMW na naging kausa para maging offline iningunyan na Martes, Hulyo 16. Sinabi kang DMW na sa pagikan Management Information Technology System kan departamento nagkaigo ning preemptive measures tanganing maproteheran ang OFW data asin informasyon arog kan offline kan system okay arog kan pag-offline kan systems.
Sinabi kan DMW na dai nakakaapektar sa mga database ang naglalaman kan datos kan mga OFW ang nangyaring pag-atake. Sangunya nakikipagtabangan na ang DMW sa Department of Information and Communications Technology para maibelta ang mga online system asin protehiran ang datos kan mga OFW. Tatabangan man kan Bureau of Immigration asin airport authorities ang DMW para sa malibyanong paghali kan mga overseas Filipino workers. Bareta sa sports kinonfirmar sa ibang nasyon. Kinonfirmar ni dating US President Donald Trump na dagos ng dai na ibuelta ang sadit na parte kan sayang talinga na tinamaan kan bala kan siya badilon kan 20 anyos na suspect kan nakaaging weekend sa Pennsylvania. Sigun kay Trump, tulos man siyang na-secure kan Secret Service matapos ang assassination attempt. Alaga dahil sa kagustuhan kan mga security personnel na maproteksyonan siya, naging marikas na ang mga hiro asin natangkas pa ang sayang sapatos. Sinabi niya na gusto niya pakutaan ng magtaram alagad kinakaipuhan ng maghali sa lugar. Nagsaparman si Trump nin gasgas sa iyang braso na nakuha kaini matapos ang pagduko asin pagdapa. Sinabi niya na maatindir siya sa lubong ni Cory Comperatore na nadamay sa pambabadil. Sa giraray man na nagpasalamat ang dating presidente sa padagos sa pagsuporta sa iya sa ibong kan nangyari sa Pennsylvania. Sa ladukan sports, lalo pang nagpahiling ang Team USA nin magay na performance kasunod kan ikaduwang exhibition game matapos daogon ang Team Australia sa score na 98-92. Enot nang dinaog kan Team USA ang Team Canada sa enot na exhibition match kan nakalis na semana sarong aldaw matapos ang naging training camp. Nadifisilan ng Team USA na itumba ang Boomers dahil naman sa magayon na depensa sa pangenot ni NBA player Josh Giddey na kuminabada ng 17 puntos, 8 rebounds asin 7 assist. Mantang ang big man na si Locke Landale nakakuha man ni nagibo man ng 20 puntos, 7 rebounds asin 6 na assists. Sa ibong kaini, inaprobitsaran kan US ang pagiging maluya kan Boomers sa 3-point line kung sain uminabot sana sa 22.2% ang nagibo kaini sa 3-point lane. Ginibo ang laban sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. Sa pangaran ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardila, Jen Matthew Balyaran, padingnal balo sa control technical, yaon man si Chief Tech Ramir Tanay, Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Okay, Busugeras, Vice Ganda,